Atu Thantlang dirhmun hi Thantlang vawlei ai sem ka in atu tiang a tuanbia hi van ruat ta u si law. Atu bantuk tiangtiang thil hi Thantlang vawlei a hmun chung caan dong tiang khin a tong la ti kan rak ruat bal lo. I cucu atu Thantlang nih hin a rak, zeitik chan hmanh a rak ton bal lomi vanchiatnak, rawhralnak kha kha atu hi a ton cuahmah lio, a ton salingpi khi a si i, hi pinah zeitluk in dah Thantlang in, Thantlang peng nih hin a ton rih lai timi tu kha atu ah hin Pathian kut ah a um, kan thei lo. Le Thantlang thawhkehnak le Thantlang tuanbia, Thantlang khua he pehtlai in minchalnak zong khi tampi a tuanbia khan kan theih pah lengmang mi kha an si kha vialte zong kha lungmitthlam khin van cuanter ta hna u si law ti zong kha ka van duh i, cucaah hika Thantlang kokek in siseh, Thantlang peng khuasa mi hna in si hna seh, atu ah hin biatak deuh tein cu hlan vialte nakin khua hi fak deuh in kan ruah i, pical deuh in khua hi kan ruah i, i hmailei kan cuanh i cuticun khua kan khan, lai kan rel hi a hau timi kha van chim ka van duh i, dothlennak ti tikah hin dothlennak timi hi vawlei cungah hin rak tuah ciomi si i, cheukhat cu ramdang nih invasion timi hong luh hnawh i, ka bantuk i an ram hong chuh hi ti bantuk, an minung hna, an khua hna hong duah, hong khanghpiak ti bantuk phunphun kha vawlei cung rak ton bal si. Cu bantuk ahcun ram neitu nih khan dothlennak kha rak tuah a si i, cheukhat cu mah ram chung hrimhrim ah khan ningcang lo in hruaitu ṭha lo, uktu ṭha lo nih khua le ram kha ningcang lo in an uk an hruai tikah ram mipi hna nih khan dothlennak kha tuah a si i, cuticun vawleicung ram vialte hi a chia leikap in a ṭha leikap ah hin dothlennak nih hin a sersiam deuh tawn hna, a sersiam tawn hna ti kha hopoh nih kan theih ciomi kha kan chim lengmangmi kha van chim ṭhan ta ko ning law, mah kha vawlei tuanbia um tuning ah khan a si i, dothlennak nih hin, dothlennak tuah hlan le dothlennak tuah hnu, before and after. Tahchunhnak America hna zong hi before 2000, oh, sorry, kum 50 tlinnak Jubilee tuah cuahmah lio si i tu hi. Mah kha tlin hlan i America muisam le thil umtuning le atu kum 250 a van tlin hnu i America dirhmun mui le sam cu zeitluk in dah ai dan timi cu atu ah hin kan i fiang dih. Le cucaah cun dothlennak timi hi vawlei cungah hin a biapi cemmi thil pakhat a si ti u si law, keimah, kei ka hmuh ning ahcun pakhat a si. A har zong a har cemmi, rian vialte le rian hrang cem, ṭih a nung cem, a risky cemmi rian a si i, nunnak tam tuk a liam tawn, thisen tam tuk a luang tawn, khualram nih rawhralnak fak tuk in a rak tuar tawn. Cu bu cun a dong tiang teinak in an dongter a si ahcun, khanak let khan khualram kha ai sersiam ṭhan tawn i, cucu ram mipi hna nih khan hlawknak tampi kha hmuh khi a rak si tawn. Le i dothlennak nih hin zeitluk in dah khi ram mipi hin impact a sersiam timi zawn te kha van chim ka van duh i, hi zawn ah hin atu ah kanmah Laimi Chinmi lakah hin dothlennak kan hmuh ning, kan cuanh ning hi ai dangmi pahnih a ummi, cucu ai dah ai ralkah ngaimi phun hnih a ummi, cute cu van chim ta ka van duh. Mi cheukhat nih dothlennak cu khi a seh unsa mi nih lung ummi in tuah ko hna seh, kannih cu ai sai lo bantuk um ko si ti i, dothlennak hi passive ngai in khi hei zoh sawh bantukin kannih he cun, kannih cu tuah ding kan si lo, thazaang chuah lo zong a poi lem lo ti bantuk i ai phet chemmi i kan um i, mipi lak zong kan um i, hruaitu lak zong ah kan um i, cucun pastor lak zong kan um i, evangelist lak zongah kan um i, mah hi atu ah hin a biapi ngaingai hi zawn te hi. Le zeidah ka van chim duh ti ahcun, dothlennak hi a tuah thlu cangmi, a lim cangmi America ram bantuk, atu Scandinavian ram, atu Europe ram hrawnghrang bantuk khi dothlennak ṭha te a rak tuah i ram a lim cangmi an si i, annih cu an ram kha system ṭha tein an suai cang i, a um cang i, kha hna nih khan politic le economic le religion le khi bantuk biaknak le khi bantuk a pical deuhmi kha a ningcang te khin pakhat le pakhat khi kalh keh lo tein thil khi an kalter khawh dih i, an sukkhakter lo. Le kha bantuk i a kalmi lakah khan pastor hna zong nih hin dothlennak bantuk ah khan vai hnamhnoih len zong kha hau lo i, cucun aho zong kha bantuk le kap ah khan anmah an rian te kha an ṭuan khawh kha, an rian te kha ṭha tein, tluang tein an ṭuan khawh i, kha bantuk ram kha cu an um. Dothlennak a tuah kho rih lomi, a lim rih lomi, uknak ṭhalo, pennak ṭhalo tangah a ummi hna nih cun dothlennak tuah kha a hau i, pastor zong nih a rian ṭha tein a ṭuan kho lo. Cucun politician zong nih khan ṭha tein an ṭuan kho lo, mifim zong fimnak ṭha tein an cawng kho lo. Zeihmanh kha ai kul man lo i, cu ruangah cun dothlennak hi tuah a hau i, dothlennak tuah a hau rihmi caah hin cun ahohmanh kan luat lo. Zei piangthar zong si ah, pastor zong si ah, evangelist zong si ah, missionary tiang zong hin a zei bantuk paoh hi dothlennak a herh rihmi ah hin cun kan i paih cio i kan rian hrimhrim a si. Ahohmanh kan luat lo. Kan i tel dih hrimhrim a hau. Kha i ai phet chiammi khi cu i phet chiam bak khi si ko. Minung hawi lakah nun ai phet chiammi he khin kan i khat ko. Cucaah cun dothlennak hi a lung a fimmi paohpaoh nih ahohmanh ram pakhat nih dothlennak tuah a herh cang a ti ahcun i phet chiam a ngah lo. Atu kannih kan ram zong hiti thu kan van ton tikah cheukhat nih dothlennak hi tuah a hau hme maw an ti i, Rom chungah pei, 13 chungah pei uktu hna cu Pathian nih uktu dingah a sersiammi hna an si i an bia ngaih ding si ko ti bantuk i a chimmi hna tuan kan um cu. I uktu ding i thimmi atu ah cozah kha pei, atu cozah chiahru nih hin damiah a ṭaih cu, a chuh cu, a chuh le a kan uktu ding va uk loin damiah nih a kan uk cu tu ah hin. Damiah nih a kan uk le, damiah ṭuan a kan ṭuan le, mipi a kan thah, a kan nawn ning le, a kan duah, a kan khangh ning le, a kan hrem ning le, harnak kan ton ning hi holh in chim khawh lomi tiang nih atu hi kan tuar i, hihi maw kan zoh sawh ko lai. Atu ah North Korea khi zoh usih. North Korea khi 1900 tiang, 1907 tiang ah khan North Korean revival a rak tlung i Jerusalem of Asia an rak timi ram a rak si. Atu Kim Jong Un i a pa Kim Il Sung i a nu khi piangthar bak si. Piangthar a si, Presbyterian piangthar a rak si. Cucu le khika atu zongah khin North Korea, atu Pyongyang ah khin biakinn ṭha ṭha hlan lio i, mah kha lio hrawnghrang i biakinn an rak sakmi atu ah khin a tampi rih. Khi crusade te hna an rak tuahnak zeimaw zeimaw kha khi revival ngan pipi a rak tlun tawnnak a si i, Khrihfa zong hi tam ngaite, percentage tam ngaite an rak umnak khi a rak si. Mah kha kha an ram kha atu i Dutiya Kaba Sit hrawnghrang i thil umtuning kha a tonak van chim ko nawn kha khan South lei kha America lei nih ṭuanvo a lak i North lei kha Russia lei nih ṭuanvo an lak tikah ani Russia ideology khan, communist ideology khan a van kal tikah atu i Kim Il Sung nih khan biatak tein kha vialte kha, biaknak lei pawl kha nainganyi lei i a hnangh usiat petu thilpi calpi a si tiah khan biatak tein a chak a van reng i a van doh i atu ahcun zeitluk in dah Pathian biak ka ṭih a nun tiah cun an pi le pawl khe tuan Khrihfa khe an um rih, Khrihfa ka si ti i an fale hmanh khe an chim ngam hna lo. Pathian zong Jesuh kong an chim ngam hna lo. Cutluk cun an fale lila hmanh khi Pathian bia an chim ngam hna lo. Pakhat pakhat in an i ralring la lo le an kan theih sual hna ahcun kan chungte khar in kan lo dih la ti an phang le cutluk cun Pathian an thangṭhat hmanh atu an Khrihfa khi tlawmpal te cu an tang rih i mah kha kha Atu ah khin Pathian an thangṭhat zongah zeitik hmanh ah kan aw neih chun Bawipa thangṭhat ti hna cu annih nih cun a um kho lomi si. A thli tein thawngṭha hi an chim. A thli tein Pathian bia an i chim hna i cuticun North Korea i a ummi ka dang ram dang i a va ummi hna nih North Korea ram chungah zeitindah thawngṭha biatak tein Bible hna hi an kuat ti ahcun balloon pawl khi chungah khin atu i computer chip te khin Bible ca kha an rawn i mah kha an duhnak zawn an ṭhing remote control khin an tuah i cuka hrawnghrang ahcun va tla seh ti bantuk khin, va puak te seh ti bantuk khin an tuah i cu bantuk hna cu an tuah khin North Korea ah khin hi Bible kha riak rel hna seh ti khin a phunphun khin lam khin zeimaw zeimaw khohsuai te hna khin, hi khohsuai te hna khin a thli te khin computer chip tete khin an rawn chih cuticun North Korea khin Pathian bia Bible hna kha a thli hmanh a thli khawh chung thli khin Pathian bia khi atu ah khin an kuat. Cuticun North Korea khin zeitluk in dah khatluk i a rak piangtharmi Jerusalem of Asia an rak timi kha zeitluk in dah Khrihfa sining hi ṭih a nun i a si khawh ti lo. Pastor pakhat hmanh zong an um lo i, evangelist pakhat hmanh zong an um lo i, atu khin a thli tein i theih lo missionary vialte cu atu ah khin an um le kha kha cu hmanh cu lianglang pakhat hmanh kha an um ngam lo. Ka van chim duhmi cu khatluk in a rak Khrihfa sinak a rak ṭhangchomi revival hmanh biatak te a rak tlunnak ram khualipi kha atu ah zeitluk khuamui lakah dah ai can timi hi dothlennak kha an tei lo ruangah, a ningcang lo dothlennak chak kha a kal ruangah hi tluk khin a rawk. Atu kannih kan ram zong hi Russia le Min Aung Hlaing an i ṭuai ning hi kan hmuh ko. Atu ah hin kan tei lo a si ahcun North Korea bantuk kan si lai lo ti chim khawh si lo. Atu ah hin a si khomi kan si atu ah hin. Cucaah cun atu ah kai tel la lo ti i pastor ka si le evangelist ka si le kei cu kai sign lo ti bantuk chim kha Switzerland ram bantuk, America ram bantuk a tei cang, a tei tuk cangmi ah maw kan i rel kha kha i ruah ding si. Cucaah cun kan dihlak in ahohmanh kan luat lo. Mah hi zawn ah hin a si thiam ning paoh in, kan si thiam ning paoh in hi dothlennak ah hin kan i paih i kan i tel cio hi a herh hrimhrim timi hi kan mipi kan dihlak nih kan theih a herhmi si, kan ṭan cio a herhmi si. Le cucun Dietrich Bonhoeffer timi hi kei cu ka van uar ngai i dothlennak hi pehtlai hin cun amah theology, amah theory hi kei cu thei cio si ti hi ka duh ngai. Hitler chan lio ah Dietrich Bonhoeffer nih khan zeitindah dothlennak an ram cungah Hitler nih khan mipi a ningcang lo tukin a bikin Jews pawl si hna seh, Jews pawl lo zong si lo, khi a duhmi paoh a ningcang lo khin ngakchia ti hna zong kha khi pum tlamtling lo, kut ke tlamtling lo ti bantuk khin anih cu Mahalu Miuci Wada timi, Nazi Wada timi khan thil kha a kalpi tikah a ningcang lo khin thil kha a rak kalpi mi a tam tuk tikah Dietrich Bonhoeffer cu America ram zong a rak phan nain America ram ah serem tein um awk ka ṭha lo a ti i an ram bak ah, Germany ram bak ah a va tlung ṭhan i Hitler bak kha biatak tein pastor a si bu bak in biatak tein a doh. A doh i amah zong cu a thah zong an thah ve taktak le ralṭha taktak in a doh i Dietrich Bonhoeffer nih hin ai tlaihmi theology hei ti ning law, cu ahcun kan pale nih theih cu an theih deuh lai i ka theih tawk khan ka van chim ve lai i kan cheap grace timi le costly grace timi, ai dengmi vel le manfakmi vel tiin a ṭhen. Ai dengmi vel hi Khrihfa nun taktak a si lo. Khrihfa nun, Khrihfa sinak taktak a chuahpi kho lo. Khamhnak zong cross a tiang a phan lomi vel a si. Temtuarnak ai tel lomi, teminnak ai tel lomi vel hi vel taktak a si lo, vel ṭuh a si, a ti i, kei cu costly grace timi a man a fak tukmi, a man risk a sang tukmi vel, mah hi vel hi Pathian vel taktak cu a si, a ti i, cucu anih cu a nunnak zong pek bakin kha a dirpi i, mah hi Dietrich Bonhoeffer nih A theory hi atu i Africa i Desmond Tutu te hna, a hika America i Martin Luther King Junior te hna zong nih khan ram pumpi thlennak le luatnak hnga dingah khan an i hmanmi theology, mah kha tlaihtleng bantuk khan a van i cangmi khi a si i, ka van chim duhmi cu mah kha atu ah hin kei cu ka piangthar le ti i dothlennak hi ai sai lo bantuk i ummi pawl kha Cheap Grace timi vailam cross a phan lomi, temhinnak ai khinh lomi, risk ai tel lomi vel, mah kha kha khamhnak tiang khi a kan Dietrich Bonhoeffer theory i kan chim a si ahcun khamhnak a kan pe khomi, a kan promise mi theology a si lo, theory a si lo. Cucaah cun kan ram nih atu ah kan miphun nih kan herhmi hi costly grace timi, biatak tein hi kan temtuarnak le kan khua kan ram nih a inmi, kan miphun nih a tem a tuarmi a inmi hi kan zuan hnawh cio i kan i tel cio, kan i paih cio, kan i hmaithlak cio a hau. Cucu kan dothlennak nih tu hi a kan hauhmi, a kan fialmi, a kan phutmi a si. Atu ah kan Thantlang dirhmun in hi dirhmun kan phan. Kan zoh sawh ko a si ahcun Cheap Grace timi i ai za menmi kan si lai i kan hmailei kan zumhnak kongkau siseh, kan ram kongkau siseh, zeihmanh kha kan nih khan a kan chuahpi, a kan hluh chuahpi lai lo. Cucaah cun costly grace timi tu hi i chim hna usih law, a herh ningin ṭuanvo i khinh cio hna usih law, cuticun kan ram hi chanhchuah hna usih, kan miphun hi chanhchuah hna usih. Cucu atu lio kan dothlennak, kan ṭial cuahmah mi the living history, kan peh cuahmah mi dothlennak tuanbia a si ti kha ka van chim khawhmi si. Doctor Sui Khar nih a chimmi kha dothlennak kong ah hin a donghnak ah cun cabuai cungah kan ṭhu te la le min kan thut te ko la ti. Kan tei cikcek hna zongah cabuai cung ṭhut tho sala ti. Kan tei deuh hna lo zongah cabuai cung ṭhut sala le an kan tei zongah cabuai cung ṭhut ṭhiamṭhiam sala ti kha a rak chim an ti. Le kei hmaan ngai tiin ka ruah ve. A donghnak i kan kai dingmi cu cabuai cung ṭhut si. Cu lak hmanh ah cun vei in hei chim ko ning law, thil sining taktak tein mu, mah le mah i hleng lo tein, midang zong hleng lo tein, kan sining taktak te chim ko lo ah, chim ko ah hin a ṭha rua tiah ka ruah caah, cu cabuai cung ṭhut ding zongah cun kanmah nih kan tei hna lai, kan ṭhu la ti cu a si ti lo. A caan nih a kan pe ti lo le teinak caan cu kan hmu ti lo ti a fiang. Kum 5 kan doh le CDF he, CNF he kan ṭang, Kachin, Karen khe, Lahu le Wa le Kukan le ti bantuk vialte he kan timi kha kum 5 chungah tlam a tling kho lo i minung tampi an lung a dong. Te keimah kha ka lung ka dong, a dong tinak si lo nain, atu ahcun phundang in ka van chim la, Thantlang kong a si caah Thantlang hi voikhat hmanh kan la kho rih lo, kum 5 chungah mu. Ralkap an um peng, kan ngah kho bak lo. Cucu thil biatak a si, a hmaanmi zong a si le el ding um lo ka ti. Voikhat hmanh Halkha kan la kho lo, Tidim zong kan la kho bal lo, CNF zong nih an la kho bal lo, CB zong nih an la kho bal lo. Le cucaah cun hihi kum 5 chungah cun kap khat lei i kan chim a si ahcun hi a sining taktak te ahcun cabuai cung i min kan thut tikah hin kan in tei hna le kan thla kan khua kan khan la ti si la lo. Zeidah a si te hlah ti ka hei ruah ning ahcun kha kan hriamnam hi, hi vial dawh kan neih hi kan in doh khawh peng ko hna. Kachin bantukin maw, Karen bantukin kan doh peh ko hna ti khi si kho. Cu si lo le, kanmah hi luatlat tein kan umter uh ti zong khi a va si kho le, a zei si lai cu ka thei lo nain kan rak i timh ning bantuk cun kum 5 chung ah hin kan kal kho lo ti hi cu chim ngam ding a si ko rua tiah ka ruah. Cu nih cun kan tha zor seh ka tinak si lo. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun kan ral nih hin an kan tei deuh le tuchun le bang ahcun Thantlang kha kan rak kham kan ti tawnmi kha kan kham kho ti lo i, ralhrang nih a dihlak tein an lak an ti tikah zeitindah hma kan kal lak lai le zeitindah khua kan khan ne lai ti cu ruah lo ṭha lo bak a si tiin ka hmuh. Cucu pakhatnak siseh, a pahnihnak chim ka duhmi cu CDF pawl hi, ka bia ṭha tein van kal, CDF pawl hi ralkap taktak si cu nan duh tiin ka ruat lo. Ralkap taktak si duh ahcun CNF ah luh hau. Atu tu cu ralhrang dohnak ah temporary in Chin Defense Force ti si le CDF tiah mu. Hlan lio le bang cun PDF ti rak si nain People's Defense Force, CNF tu hi Chin National Force ti va si, Chin National Army ti va si, kannih CDF hi cu kannih hei ti ta ko ning vei, a CDF zong ka va si bal lo, CNF zong ka va si bal lo nain kannih CDF pawl cu a temporary hi ralhrang kan dohnak dingah tiah meithal van i tlaih chungmi lawngte an si i cu hna cu thaizing ah maw, kiptu ah maw, kum 3 ah maw, kum 4 ah maw, civil a si ṭhan dingmi an si. Civil a si lomi cu CNF ah dawh luh ding si cu aw. Le cucaah cun hi civil ah hin zeitik ah dah kan luh te la ti hi atu in ruah cia hau. Zeicahtiah cun ralhrang cu kan tei ti lo tinak si cu. Hi cucu kan tei rih ko lai ti an kan timi hi, anmah idea cu phundang si men lai nain atu a CNF bak nih hin cun, CDF bak nih hin cun ralhrang cu kan tei ti lo ti cu fiang. Thantlang man dawh kan humhim khawh lo cu aw, lak kan rak i tim lengmang na dawh kan lak khawh bak lo cu kum 5 chungah mu. Cucaah cun vei hi harnak kan tonmi vialte, kum 5 chung i a kan thihtakmi vialte, kum 5 chung i hliam a pumi vialte, kut ke lo ummi vialte kong van ruah ahcun, zaangfak tuk an si ṭung ne le, Thantlang hmanh kan lak khawh ṭung ne lo hin tiah ngaihchiat khin va um ding khi a va si hnga. Sihmanhsehlaw cuti ngaihchiat awk zong cu ṭha lo. Zeicahtiah kan sining kha cu a sining in kan kal ko lai. Hinak ṭha in zeitindah kan kal khawh lai ti khuaruah lo awk a ṭhat lo caah tuzan zongah hin kei cu hitin khua ruat usila ti ka ruahmi cu kei hi sianginn sang ka si. Sianginn sang pawl an biaruahnak ah khin thil tampi an chimmi ka rel tawn. Keimah tu cu ka hei ṭial tawn lo. Zeicahtiah cun va ṭial ah khin kan i laklawhmi hna um sual hnga maw tiah ka ruah i atu zan ah hin ka hei chim duhmi cu atu i Thantlang ralhrang nih an hei lak ko rawh hnu ah hin cun a zei hi thla Thantlang mipi a zammi ca a miak deuh, asilole khuate i a ummi, Mizoram i a ummi ca hin a zei hi dah kan miak deuh ti hi cuai thlai ding a si cang ka ti. Cu hlan vialte ah tahchunhnak sawsawh in ka van chim lai mu. Voikhat hi ral thawhka te ka ti hnga maw, vei lio ah hin ka palh sual hnga maw, voikhat Zoom meeting kan rak tuah i cu Zoom meeting ah cun India lei ah a zammi ralhrang cun Thantlang ah um, ralhrang ka ti ka palh, ralzam cun Thantlang in Thau hrawnghrang, Siakhan hrawnghrang ah a zammi, cun Halkha i a zammi, American ummi bia kan rak i ruah hna cu. Cu bia kan rak i ruah lio ah cun an min hi chim loin um ko ning. Halkha i a zammi pawl nih an timi cu kha hihi kan umtuning hi a hmaan ti ne lo hi. Zei si khom ah Thantlang luhnak hi khua ruat a si. A herh si ahcun Rungtlang zong te kan kai la le ralkap pawl cu kan chimh ko hna lai an ti tikah khan Mizoram lei i a zammi kan nau le pawl le Lahkhe, Hriangkhan, Thau, Tikir hrawng a hrammi kan nau le pawl le a duh bak an duh lo. Hi tluk i a kan khang i hi tluk i a kan duahmi, a kan that cuahmahmi cu maw kan chimh hna lai le kan khua ahcun kan lut lai nan ti a si kho lomi tiah khan an rak ti. Le kanmah zong hi a holh awk kan thei lo, ramdang i ummi nih cun mu a zei hi tla ṭha deuh ti awk zong kan thei lo le kan far le tahchunhnak sual ka van chim la. Reverend Biak Kam kong hna ka ruah ahcun luh hna ka rak duh ve cu aw, a thih hlan cu sumaka lio kha. Zeicahtiah cun sihhmuh lei man ah a zam kho lo le Thau ah an zampi le mi kawmtang ah dawh rak um cu aw. Ma cu mi kawmtang a um bu i a thih ding ka si kho lo tiin ka ruat cu. Le kha lio na cun kan luh a ṭha maw tiin ka ruat le sinain midang nih cun ralhrang he cun kan i ti kho bak lo. Kan lut hrimhrim la lo an ti tikah cun kan theih lomi um nei la hi tiah kan ti le Reverend Biak Kam ko kei chim si ahcun an khuami an hong lak le a thih tu cu sihhmuh ah dawh kan thih tak ko. Khatiang cu va um ko seh. Sihmanhsehlaw cucu ka hei ruah tikah atu ah hin teh kha lungthin put ka maw kan put peng ko lai. Thantlang kan lut la ti khi va si sehlaw a ralhrang he cun kan i chawn duh bak lo ti maw a si hnga, asiloah hi tluk in kan buaimi hi a zei si hmanh ah kan tei ti ṭung hna lo ahcun ralhrang hi kan tei bak ti ṭung hna lo cun Falam bantukin zeiti maw in teh luhnak lam um hnga maw ti hi kawl le kawl lo dingah cuai thlai a za cang ti cu kei cu ka ruat. A zeidah a miak deuh timi kha mu. Le cucu vei kei ti tawnmi si ko. Ralhrang tei cu kan nan duh maw? Kan duh tuk me teh. Kan tei duh nain kan tei khawh lomi cu kan tei kho ti lo ti a fian ko si ahcun a zei thla miak deuh ti cu kan kawl hrim hau ti kha ka ruat. Cucaah cun fimnak kan timi zong hi atu ah hin Pastor Fellowship nih hin minung 34 Lawngtlai ah kan chiah hna le kan cawm hna, hostel kan sak le mu. Zei ruang tiah cun Aizawl ah minung tam tuk sianginn kai, sianginn kai kho lomi, cun Sangau ah kaimi an um, kenkip lo ah Mizoram ah kaimi an um, Rangoon ah kaimi an um, a si kho na lo tein. A cheukhat cu Hakha hna, Thantlang hna kaimi an um ve ko e, sorry ka palh, Thantlang peng hna kaimi an um ve ko, Hriangkhan hna kaimi an um ve ko. An duh maw ti a duh lo cu, ahcun fimthiamnak lei kan tuak tik zongah Thantlang luh hi a za cang maw, a za cang lo ti hi cuaithlai ṭha cang rua tiah ka ruat. A cheukhat nih mah cucu nan tavuan maw si tiah an kan ti cu, a man. Mipi nih rak ruat uh, kan tavuan si lo, si lo kan i theih ve lo mu. Kan tavuan si rua ti ka ruahmi pakhat cu ti a um. Voikhat cu CBC USA BT meeting kan rak tuah cu Kansas City ah Lautu Baptist Church ah kan rak tuah cu. Cu lio ah cun zeidah an rak ceih ti ahcun, vei lio kha rak si, COVID hlan, Min Aung Hlaing nih vei ana ting hlan ah Halkha convention inn nganpi, convention tuah khawhnak inn nganpi kan sa lai ti kha rak si le, zapi nih an rak duh lo. Convention inn sak te hna Halkha ah cu zeitluk an tuahnak la a sakpiak phung zong si lo. Kanmah maw kan umnak lai ti an rak duh lo. Cu lio ah cun kanmah Battle Creek i a ummi Pu Lal Lung Muan Ṭial Iap pa nih a chimmi cu tihin si. Nan nu le nan pa inn nan sakpiak hna. Ahopaoh zong nih Thantlang inn nan sakpiak viar ko hna cu teh. A cheukhat nih Lungzarh hna nan sakpiak hna, a cheukhat nih Vanzang ah, a cheukhat nih Thau nan sakpiak hna le. Ziah maw cucu CBC USA nih nan nu le nan pa a simi HBA CACC caah Halkha inn sak cu nan duh lo. Kan sak la, tiah a ti le, vote kan lak le sak dingin bia kan rak khiah cu. Cucaah cun kanmah zong hi atu ah ziah maw cucu nangmah cu mipi zong na si ṭung lo, ziah nai ceih nan ka ti men hnga. Kei ka ruahnak ah cun kha inn sak ding ṭuanvo kha kan nei tiin ka ruat peng. Cu inn sak ding ṭuanvo kan neih caah kanmah cio zong mah cu kong ah cun kan i telh la ti hi ka ruat. Cucaah cun tuzan ah hin fimthiamnak timi hi kan ceih hlan ah, fimthiamnak ceih hlan ah Thantlang luhnak kong hi zeitin thlen nan ruah cio ti kha rak ruat u law ti ka duh. Thantlang luhnak kong hi nikhat khat cu kan lut te ko la. Kan luh hrimhrim hau te ko la. Luh lo cun ngah lo cu. Hiti peng i kan um si ahcun Thau hna ka dawh mioh daw hna si ko la cu, Thantlang mioh ne hna ka dawh Thau hna um sual ko la cu. Tawkbawi nih kan nu le an lio ah ka chimh le Thantlang khua i ralzam hlan i motorka nakin Thau khua motorka tam deuh tiah dawh Reverend Tawk Lian Bawi nih a ka chimh cu. Le Thau hna ka dawh mioh daw hna si sual ko la cu aw. Cucu ka tlun lio a chimmi mu. Naite ah amah Reverend Tawk Lian Bawi bak nih Thantlang luh kan duh tuk cang ko e tiah Facebook ah a van tar cu. Amah hmanh nih hei duh a khin cun midang ko an duh men ko la ti ka ruat peng e. Ka thei lo mu. Cucaah cun Lai lei a ummi zong nih rak ceih ve uh. American ummi zong nih kan ceih ve lai i luh a herh ko kan ti siah khan cun nan ti cio ko i kan luh ding a si ko si ahcun kan i bawm lut malh cio hna la. Luh a herh bak ko tiah nan ruah ko a si ah khan cun kanmah cio zong nih hi American ram i a ummi business owner vialte hi, business a ngeimi vialte hi ziah phaisa na thawh lo ti kha kan va kholh hna la. Minung pakhat 1000 cio Thantlang kan lut bak ko la nan ti si ahcun. Cucu nanmah nih bia khiak uh, CDF nih khiak uh, CNF nih cu ka hi thei kho lo, khi tiang tiang ka va phan kho lo le mu. CDF nai cu meeting a ṭhu lengmang mi, ṭhu lengmang mi kan si le. Asilole mipi nih khiak uh sih, CDF cu mipi ta nan ti si ahcun mu. Mipi nih khiak uh. Kan lut bak ko lan ti cun keimah zong 1000 ka thawh ve la le business owner vialte 1000 viar nan thawh la, nan thawh ding khan a herh si le ka hong an chimh hna la. Keimah cu pastor ka si ko nain. Atu ah business owner Thantlang pek kan tam tuk ko cu, sushi tuahmi kan tam tuk ko cu, ar zuami kan tam tuk ko cu, ar zuami inn, ar inn a zuarmi minung pakhat nih ting thumnak, ting linak nan miak kan theih ko cu, acu ah khan 1000 2000 thawh ko cu nan har lo ti zong kan theih ko cu. Cucaah kan lut bak ko la ti hna bia kan khiah sual i, nan khiah sual, kan khiah sual ka ti lengmang le, biakhiaktu an kai rel tawn le ka palh. A khiaktu nih an khiah sual i, mipi nih nan khiah i, kan lut bak ko la nan ti si ahcun kan dihlak tein kan ṭang la. Cucu kei ka dirhmun a si. Kan tei ti lo ti kha a fiang. Cu lam tu cu a kan tei bak ko la ti lengmang zong ah khan kan tei ti lo ti kha cu a fiang ko cu. Cabuai cung kan ṭhut tik tu ah zeitindah kan ṭhut la ti tu hi vei chim te dingmi si caah hin tuzan ah hin kei a tawinak tein hei chim ko ding law, cu bia cun va si ko seh law. Bia rak ruat cio hnik uh. Kan bia ngaimi vialte tuzan hi minung 50 60 lawng zong nih nan hei ngaih men ko lai nain thaizing a van ngai dingmi zong nih van ruat ve cio hnik uh law. Thantlang hi kan luh ah a ṭha deuh ko ti nan ruah si ahcun, mipi nih nan ruah si ahcun, CDF nih nan ruah si ahcun, Thantlang luh khawhnak ding kha phaisa kan kawl la. Kan kawl la le cozah nih kan bawmh le bawmh lo cu phundang va si ko seh. Kanmah hrimhrim nih American ram i a ummi, Europe ram i a ummi, Australia ram i a ummi Thantlang peng minung business a ngeimi vialte 1000 cio nan thawh, a tlawm bik, a tlawm bik ka ti mu, 1000 cio kan thawh la le, ma cu cun luhnak lam hi Kawl hna cu a ṭha hnga maw ti kha fimthiamnak kong chim hlan ah ma cu cu ka van chim duhmi si le, hmailei ah fimthiamnak kong kha ka van in chimh ṭhan te hna lai ti kha donghnak ka van chim ka duhmi ka bia sau sual lai caah cu vial cun si ko. Kei hi kir ṭhannak kong, sersiam ṭhannak kong ti kha van chim te law nan ka timi kha si le, tlawmpal te a khalawng rumro si lo khan van chap ka van duhmi khi a um ve. Atu lio i Kawlram pumpi i dothlennak a ummi hi kanmah Laimi lawng nih kan dohmi a si lo. CNF, CDF lawng nih a dohmi a si lo. Cucaah CNF nih kan tei ti lo, CDF nih kan tei ti lo ti menmen hi kei cu kan chim ngam lo dingmi bia ka rel. Kan tei rih lo bia si. Kanmah lawng nih kan tei la lo. Kawl hrimhrim hmanh an chuak cang. A ruang cu a dik lo tukmi uknak, a dik lo tukmi aana tingnak a si caah mi vialte nih duh lo i hi vialte a chuakmi thil a si. Ralhrang zong nih teinak a hmu hlei rih lo. Vuleipi nih a kan cuanh. Kanmah kut theng nih kan tei la ti hi raldohnak ah atu dothlennak hi a si kho lo. Ai fonmi thazaang cungah teinak a um ko la. Kan tei rih lo bia si ti kha kei cu ka thinlung ne in ka ruah. Kan tei ti ne lo ti i cawlcanghnak vialte kan ngol ahcun dothlennak ruangah a thi cangmi vialte hna kha titsa kan phoh hna si tiah kei cu ka zumh bak. Thantlang cu kan kir ṭhan hrimhrim lai, kan ser ṭhan hrimhrim lai. Vulei ralpi zong a dih ko. Vulei cungah ral ngan ngan an dih ko, dih caan a um te lai. Zeiti set in kan dih lai ti cu hngalh awk a ṭha thlu lo. Sinain a ṭha deuhmi kirnak ah kan kir te lai tiah kei cu ka zumh. Ral ruangah khua kangmi a rawkmi tampi um. Kokek rawhralnak ruangah a cimmi a rawkmi tampi a um. Ahohmanh nih a rawkmi kha an zamtak thai bal lo, an chia thai bal lo. An kir hnawh, an remh ṭhan. An remh ṭhan tikah a kangmi, a rawkmi nakin a ṭha deuhmi ah ai chuah peng. Cucu kanmah zong hi kan si ve te lai. Ka mit hmuh hngan hrimhrim ah a si lai tiah kai zumh. Timhcia kan herh. Thantlang pengmi vialte nawlngaih kan herh. Nawlngaihnak a um lo ahcun atu a rawkmi nak nakin a fak deuhmi thinlung rawhnak le ṭhencheunak chungah kan lut rih la. Zeitik ah dah kan kir lai tiah cun ram a daih tik lawngah kan kir lai. Atu kir caan a si lo. Atu kan kir ahcun ralhrang hna sinah kan sung cang ti i surrender i tuah a si. Kan dothlennak tlangval pawl, kan tlangval ṭha hna, kan zamtak hna a si la. Anmah nih an lung a kan donghter hna kha anmah kan lung dongh, kan donghter hna a si la. Atu hi a caan a si bak lo. Atu ah hin hei kir hnik si law, zeidah ai ser la, zeidah ai remh la? Cucaah cun ai remh ding um lo caah remhnak ding a um lomi dirhmun in Thantlang kir ṭhan ding kei cu ka ruat lo. Ral a daih tikah kan kir lai. Uktu aho an si lai kan hngal lo. Cu uktu he ṭuanṭi a hau. Cu nih cun fakpi ram dawtu taktak an si ahcun ṭha deuh in an kan serpi la. Dawtu an si lo ahcun an kan hrawk chin fawn la. Cucu kan i ralrin cia a herh tuk. Cucaah nawlneihnak kan nei rih lo nain a khua le a ram a neitu nih hin road map kan i suai cia hau. Zohchunh ding plan kan ngeih cia hau. Mipi nih an cohlan khawhmi a si awk a hau. Mah zawn lawng ruat loin mipi nih lungrual te i pom a hau. Cu ahcun mithiam tampi kan herh hna i chawva tampi kan herh colh. Kan kir tik lawngah phaisa kan thawh la ti kha a si kho bak lo. Atu in thawk cia a hau. A vulei le a ram le a lam le a inn lawng remh ding a si lo. Thantlang peng, Thantlang khuachung ummi kan mipi hna thinlung put hrimhrim hi remh a hau. Cu a ṭha deuhmi remhnak kan phak tikah zohchunh awk a tlakmi miphun lungput zong kha a hnget chin te ding a si la. A khua ai dawh lai, kan miphun lungput kha ai dawh chin la. Zei hi dah ṭanh awk le zei hi dah ṭanh awk lo ti kha kan theih chin te la. A herh tuk. Ser dingmi tampi lakah tuah herh hrimhrimmi cu museum kan tuah te a herh. Cu museum cu kan ṭahnak mitthli, kan tuarnak, kan thisen vialte, kan rawhralnak le a dik lomi uknak philh lonak ding ca i museum a si ding a herh. Cucu tuah hrimhrim a hauh lai i atu tein tuanbia ṭialtu zong kha, hmanthlak a rak khawmtu zong kha, thil sining rak hlathlaitu zong kha a herh tuk. Cucaah ral a dih hnu lawngah kirnak kong kan tuak la kan ti ahcun kan hrawh chin ṭhiamṭhiam a si. Atu in tampi plan nei bu te i kan tuah i mipi nih lungrualnak kan neih ṭi hnu i kan ser tikah cun a ṭha deuhmi Thantlang si la le kan kir tikah kan ṭahnak mitthli cu a liam ciami rawhralnak le a thimi caah sihmanhsehlaw hmailei caan saupi caah cun lunglawmhnak he kan kir hrimhrim te lai ti kha kei cu kai ruahchan ko. Dothlennak timi cu CDF an si a si nih an si zong a ṭanh veve ding tu khi si. An min ah khan khi zei kan ti la, ṭanhnak kha um ding a si lo. An rianṭuannak tu han ṭanhnak khi a um ding si ti khi ka ruah ning khi a si tawn le. Cucaah cu kei chim duhmi cu tutan zong ah hin CDF, CNA ti bantuk tlawmpal te a van i lungthin put zong khi um kho men le sihmanhsehlaw tutan kong ah hin um hna hlah u sih. Kan dothlennak tu ah thazaang chuah ṭi ko hna u sih. Tutan ah Thantlang peng nih kan aupimi hi atu kan dirhmun, Thantlang an kan pah cuahmahmi zong kham kan hau. Thantlang a rawk cuahmahmi zong tu ah kan pale nih an chim ka sersiam a hau. Thantlang fimcawnnak a rawk cuahmahmi zong khi tuah thluahmah a hau. Ngan a dam lomi khi vialte tiral le ai thlop bul cuahmahmi zong kha kan i thlop bulnak kha tuah a hau viarmi a si caah mah kha tluk ruang tein kan kal khawhnak dingah ṭhiṭhiap timi hi kan dirmi a si. Cu Thantlang peng ah mit a aumi, a hna nih theimi vialte nih cun hika hin van i tel cio u tiah kan in sawm hna. Thawhbur zong kan in tukmi tete khua, pengtlang, business in kan kal thluahmah la, kan van in nam thluahmah hna la, cu zong cu nan hna i cheh hlah u. Van ti thluahmah ko u, van ṭang thluahmah hna u sih ti kha van in sawm ta hna ka duh le tuzan hi a van kan zohmi hi kan van tlawm pah rih caah a kan zohmi nih khan voikhat cio van share ta ko hna u sih. A biapimi si mah hihi, thil sawsawh, cuhlan tlang aunak bantuk sawsawh i a duh paoh nih zoh, a duh paoh nih zoh lo ti bantuk si hlah seh.